E kha kha kha, iang tin. Kan nawn si lo sawm. Hi fan hawlnak ah topic tum tak pakhat nan ngah vek sual. Zanvar nan nuam ko kha. Ka ra ngai, ka ra ngai. Nan ka pom thut nak suang lo so kho. A ṭha zet, ruat dan ding te, a ṭha zawng in ruat dan ding te a um. Sinan, a minute pawl ka hmat ṭha mi tete um. Minute 8nak ah himi hi ka point out thei. Minute 8nak ah himi a simmi kha ka live thawn iang thawn si a dangnak um cuang a bong awk mi tete ti vek pawl maw? Minute 8, 8 ti vek pawl ka hmat ṭha thluh. Ka hmat ṭha thluh. I kei hi CNO, CNDF pi dir thlak duhtu ka si lo. Kan thei cia vekin a support ringringtu sawng ka si ti. A thlak tumtu ka si lo. A dir thlak tumtu ka si lo ruangah ka peh bet ciamco tu nan live thluh ve ten, nan live thluh ve ten, rak live ve ciamco i iang ka ti pei aw. Nan ṭongmi paoh kha rak tuah ve ciamco maw, a iang lo ciamco sala khi kan buainak so sang sinsin ka ti pei cu. I na ṭong man nan mualpho sinsin ning, i hrekkhat male, CNO zaten ka timi si lo so ko kha, ka ṭong kha ṭha ten rak ngai uh cule. Live hi ka thlahmi ah tla, ka ṭong lomi tete kha, CCRC lami kan upa nih tla, kan upa nih tla kha rak ṭong i, a bet phah phah ti. Ka bek tete tla cu, nih tla suak phah pan te, a iang ka ti pei aw. Ni dan pawl le yu ta tak. Dep le dep de tak te, tete pawl kan ti pei cu tio. Ka bek tla cu, khi a iang ka ti pei. CCRC pakhat pi le van in fan hawlnak ding ah khe, kanmah pakhat pawl ṭong vek men tai cu. Buaipi te thlak maw si ka ti. E, phisin cep pek thiam co. Wa, si ko e. Tu nan ti ah cu, tu nan ti vekin nan pek cu si ko pei cu. E, ba be pio pio male. Tu ah CDM thu siseh, cozah thu nan rel nang ah siseh, live in nan sawm awkmi pawl kha zo pawl an si. CDM le non CDM thu hla strong mi an si maw si lo. Tio, iang vekin si policy nan rak nei ciami thuhla a um hrih lo, tin nan ti. Thuhla a um hrih lo mi a ṭong nan ti si khawh. Nan rak hmang lo sala cu ka ṭong nung maw si? Si ko lo maw? Tlunlam nih hitin rak tuah uh ti an lo ti hlanah nan rak hmang ko lo maw? Kan thei si a, mi aa kan si lo pi. Falam mi hi connection ṭha tuk tuk. Si ko lo maw? Mah le mah cece yang bum rero tu. Ṭong khi detail kan ṭong lo men ning i kha tu sun cu. Yang a ti le. Khi a caan si lo, nan ti vekin te. Nanmah tla a caan nan si ve hrih cuang lo. Khi kan VP simmi cozah kan si phot ko timi ah tla. Yayi cozah timi cu kan lo let khan. Kan simmi a tla fiang zet. Yayi cozah a simi nih extreme tukin cangvai hlah uh ti kan lo timi kha si ko. Nan um thei lo kan lo ti lo. Pine pawl nan ding thluh hnu le lawngah CDM pawl nan tuah le nan ko timi tla thudik a si. Sim duhmi cu inn le lo lam thuhla tla kha detail rel bit ding tla cu tam tuk. Rel paih le, rel paih le, rel ding tam tuk lawlaw. A simmi hman maw ti le cu khatlam zong kan ruat le cu hman e. Sinan kan rel si le cu thudik le thutak kan ti pei cu. Rel mawi i kan ngai mawi ding si le cu a ngah. Asinan fumfe takin kan feh ding i, titi cicia kan ti ding maw maw, ya tin maw. Kha ve kan feh ding si ah cu ngah lo mi tla cu tampi um ve lala thei. I khami cu va rel hrih uh la. Iang, nannih iang. Ka sim duh bikmi cu CRC, CRC pi rori in fan nan hawl ve. A cu hi ka live mi rori iang, thungai thlak in nan ṭong ciamco ka ti ding maw. Ka nih lehlam suak phah ka ti pei cu. Khi tattat ten, nanmah CNO page vek ah hman ah ti uh la cu kaih deuh ka ti pei cu. Fan hawlnak phah ve ti kha vek tuah ciamco ti vek maw cu tla bang phai kha zoh ta sia ka ti pei cu maw. Idea dang ta nan nei lo maw ti thu men. Si nge cule kau ṭhauhpiah duh betmi cu awl zawng ten mizan i live nan thlahmi ah kha tuan i ka sim zomi iang ka ti pei, kan dung i kan relmi CDM le non CDM thuhla a strong maw strong pawl lo cu nan sawm awk tio. Cule iang kha himi kan leiram thuhla ah tla kha live hi ka simmi kha ṭha ten nan rak ngai lo ti cu a fiang zet. U Sopum tla hi cun hi pawl hi hmial te pawl ti pawl kan thei. Kei kha ka ve kha ka thei lo i, a sungah tla ka tel ve i, kha kha ka thei cia lo iang ti an si. Auk dar ti, mi zar si cu khi, mi zar hna te si, a um dan kha ti pei cu maw ṭong dan te kha. Kha tin sila pacang tu dah tin, aw, kha vek an tuah i, kha ti a ṭong i, kha vek te tla umi kha iang tin si. Biawng, si ka pacang. Pacang lum ka tin ṭong men ning pante. Ka ve kha ti maw ka thei ve lo i, a iang tin si. Personal attack si lo maw? Um dan, relmi kha hmaan lomi kha ko sim men. Si lo. Iang ka tuah la, nan zuar ding ka ti lo kha. Kha vek a um a si si le ka ti si. Inn nan zuar. Inn hmun zuar. Kha vek a um si le ka ti. Nan zuar, nan zuar, kha vek a um si le ka ti, kha vek a um si le tin a peh. Nan zuar hrih lo tinak. Asinan thu nan thluk zo maw? Kan aa lo maw kha? Media mipi hmai ah tin nan ṭong. Kha vek thu tla um lo bang ia nan ti. CC a nan ṭheh zo kha. Date men uh. Ṭong bet reo le. Ṭong bet, ṭong bet, ṭong bet, ṭong bet le tam sinsin, tam sinsin ti. Kan point out thiam co awk duh hrih lo pei. CNO pi kha lo thlak tum kan si lo, lo dir thlak tum kan si lo. Maw? A tawk le mawi tein kan ṭong ding. Mi hmai ah fel tuk reng tein tla kha ṭong thluh ding ta cu si thluh cuang lo ka ti pei cu. Kei tla ka fel cuang lo, nan tla nan fel cuang lo, zama kan fel cuang lo cu ina. Cule iang ruangah live in ka thla nan thei ṭheu maw? Iang ruangah live in na thla iang ah anmah na biak lo in ti si kho. Iang ah maw ka biak thei ding? Ol lo pi. Anmah tla an buai cio, kanmah tla kan buai cio si ko lo maw? Live kan thlah lo si le. Pakhat nu pakhat kan biak ding, nanmah sung, anmah sung lawng hmanh ah a duh ta um, duh lo ta an um tio. An minung cu an bong lo cio nung cu, kanmah minung, mipi cio cio hmanh ah kan bong lo pi. Atu ah CCRC live an zoh ding i, a support tu pawl in an zoh ding i, he le mang maw ti an support ding si ko. Kei tla ka support ko maw kha? Ka hua lo, huanak pakhat ka nei lo sa ko maw kha maw? Mizan ti ni hi mi ral ṭekung nan lak zik tiang kan ṭang ṭan ṭo lai ko cu. Nan lak thlu in ta kan ṭang lai ko cu, biawng kan ṭong men sela kha. Kan hua lo e, kan hua lo. Asinan live kan zoh mi kha zoh si kan zoh. Memenak ah tu American lam ah tla Democratic pawl nih an tarin an zoh mi khawinak CNN lawng an zoh ve ko cu, CNN ti vek maw? Iang iang ti vek maw? Anmah Democratic i mainstream media kha an zoh. Kha vek thotho kan nih tla. Republican kan si sile cu kan nih Fox News ti vek kan zoh deuh ding maw, hi vek kan zoh ve ding maw? Kha vek deuh kha si ko cu. Cu si i mah zoh mi, mah zoh mi kha kan ṭan tinak kha si ko cu ti. I mizan ah ka sim duh bik mi cu Mizan ah ka sim duh bik mi cu, a ia tin comment pakhat kan hih suak lo. Thil ngah na duh mi na ngah lo ruangah sipai maw kap luai mang. Ai se, to tu tai. Ia tin maw thil ngah duh mi cu ka nei ding e. Khalam anmah unau pawl hnen ihsin cu. Mah hman bawm awk rero tu, bawm awk rero tu si lak lai ah. Ka sim duh mi sawn si, ka phisin mi sawn si maw. Iang ah si live na thla ti khan ti ṭheu tikah, live hi effect um deuh sawn men e, lo le cu caan caan le cu khi anmah tla an buai cio, kanmah tla kan buai cio tikah biak awk rung ruangah ngah lo ruangah ti kha si ko. Cule vai khan, vai hnih khat cu ti live song kan ti lawlaw si le kha effect a um deuh ti kha si ko i cule, himi kan hmaisa deuh kan live zar ah tla miphun pahnih kan hmu thlang ko cu a si ko lo maw tu a hrekkhat a dingpi tun um ning, a dingpi lo tun um ning. Mangbangza a simi cu live kan thlah ding i, a mipi nih in dingpi thluh tin iang tluk in kan ṭong kan au le hmanh ah in rak dingpi lo ziar mi rak tam tuk ko cu. Cucu hmu ding cu si ko. Cu mi ci vek kha le khan thiam ṭul pante. Kan nih kan Laimi cu malte kan tuar deuh si le maw, malte hi ti vek in thangsia kan tuar si le kan na ol tuk. Na ol tuk ding sin ka hmu lo kei cu. Ziangahtile ngaingai tein tla i cu khami hmaisa deuh ka live ah tla an rak phiat ding ka thei. Video tete tla clip an tuah ding i cule sosang ding in an tuah ding i, nasa takin CND, kan CNO pi tla an dem ding cu kan thei ko cu. Kan thei ko. Cumi tla ka ṭuat cia thluh ko. Nan a ṭul rori tin ka ruat ruangah kha timi a si ko. Keimah tla zarh hnih lai ka ruat ko maw. Ziangah si live a ṭul ti si le cu. Live ka thlah zarah ka theimi pakhat cu inbox ah hi a zam. Duhtu zara, huatu zara. Kei tla duhtu himi live ka tuah ruangah hlanlai e ngaihtu pawl tla in ngaih lo thei. Ti. I theih dan le duhpoh dan in theih thei. Duhtu zara, huatu zara si. Himi ka ṭong ruangah CNO ka thlak ding ka tinak si lo cu. Tuni ah tla thlak seh ti ka ṭongnak tla si cuang lo cu. Thlak duhnak thinlung tla kan nei cuang lo. Sinan rem seh ti lawng kan duh. Si ko lo maw? Rem seh ti kan duh. Cule a ṭulnak te ah theithiam awk seh. Anmah tla kan theithiam ṭheu vekin mipi dang tlunah tla theithiam ve a hngai seh kan timi kha si ko. A cu lo dang zawngin cu khi ciamco kan timi um cuang lo. Cule malte cu yang ka ti pei aw, mi a CCRC vek fan hawlnak ding vek ah cu kha, hi vek thu rel ciamco kha cu a kaih lo dan cu ka tinak men kha si ko. Point out thei mi te tampi pale maw? A thurelmi ṭha tin kan ruatmi sin ka point out theimi a tam lawlaw. Chiat paruk lai cu ka nei ko. Nan ka point out tum lo tuni ah tla. Yang ah tile tuan ka sim zo, CNO pi tlak seh ti ka duh lo, ka dir tummi a si lo. Asinan kan sim duhmi, rem aw thei ding an timi, rem ṭul dingmi tete ziak an nei ding i meeting vek tla, meeting vek ah tla, a ruak khuaruah dan an thei thei ding a si ah cu live ka thlah kha man ko, in hua tla kha man ko, mi hrekkhat in thei thiam ko lo maw? Si, lar duh e, a yang e. A nan comment hrekkhat lai cu ka share fapa te kan i sak. Thawng hlei sarih khuan pa kha ti hrawng hrang. Phang hlau. Ka bawm rero lai ko ding, ka cang thei tawk in ka ti thei le maw? Ka support lo an si lo, ka support tuk, ka support tuk ruangah tin cang deuh mi kan ti pei cu. Kawl dan ten a chit ci ro, mi a ci kan ti pei cu. Ṭha seh ti kan duhsak deuh kha si ko. Ṭha seh ti kan duhsak deuh kha si ko i, kuchin sa tla malte nei awk deuh seh kan ti. Cule, kanmah lam ah hi malte uar um lo deuh mi cu, yang vek tlukin, himi ṭatkung an lak hlan tiang, yang tlukin kan ṭangpi, yang tlukin kan rak support le hmanah, malte an duh lo zongin kan ṭong i a ṭaih khang kan tuah pang si le, mi hua an tum cimi khi cu thinlung te nau tuk hna deuh cu si. Kum hi mi thok te sin male, ti maw, hi tuk kum iat liang luang si ko lo maw, bawm awk thei to, bawm awk rero. Cumi ah malte an duh dan policy kan duh lo si le, Messenger vekin maw, mihring hro ti vek maw? A kha vek hrawng hrang kha cu. Au dan cia tuk, ti aw. Cu vek kha cu kan cawl hramhram pei uh a ṭha. Mipi ralkap timi cu mipi nan lo duhdawt seh, mipi nan lo ṭih hlah seh. Ana timi hi lak ṭul lo, mipi nan lo pek le kha ṭha sawn. Mipi nih ana kha an lo pek ding, nanmah tla mipi kha ana nan pek, mipi tla ana an lo pek ve ding. Cutin si kan hmiah ko cu. Sinan tu vek tete cu ti malte an zaten si lo maw? Minung pahnih khat tete ti vek kha, malte hringhro hmang le aw kam cian nawn le pio kawng pha vek tete kha nan hmangmi tete kha screenshot tete kha tampi kan nei ti. Dahten cu kan um hrih phot ko ding i, nanmah tla luar pa kai tuk lo ten um thlang uhla. Kanmah tla, kei tla tu vekin ten a tawk, tu nin kha tawk ve ko sehla ti. A lo bet i um bet a si sele cu. A ṭul ṭul dan vek i kan ti awk lei sele kha ṭha lo. Khuinak hrang hmanh a tla ṭha lo ding. Keimah hrang a tla ṭha lo ding, kanmah kan CNO BB hrang a tla, kan Falam hrang a tla ṭha lo ding. Curuah keimah lawnglawng kha yang ka ti pei aw. Mawhphurh ding ciamco tla cu ka si ciamco lem lo ka ti pei cu ti. Kannih kan Laimi cu kan ṭanmi kha thih ṭang kan ṭang pan te. Memennak ah keimah nih ka hmu kiukiu mi le ka thei kiukiu mi kha ṭong, upama pakhat te. Kan i Falam lam nih cu kan ṭong a lomi tete cu a um e. Asinain kan ṭong le le kan hmumi rori kan ṭong le hmanah CNO pawl nih live in an ṭong le cu mipi nih kan ṭongmi an zum lo ning. CNO pawl an zum thlo thotho dawn ning ti vek kha si. Kei tla tu ah ka hmumi ka theimi tam tuk. In phone duh tan tam tuk. Kan ṭong sala a support tu pawl nan zum ning maw? Nan zum lo. Na support lo tu pawl nih an lung aw pei maw, an awi thotho ding kha. Kha si cu. A sia ṭha cu dun ṭuai ringring. Cumi a sia ṭha dun ṭuai ringring mi a kha tuar thiam ding. Ruat thiam sawn ding. Kha va rawk tum ringring si lo in rem ṭha ta tum sawn ding. Cuvek hmang kan ngam lo ah cu yang si. Si ko lo maw? Yang. Pawlpi pakhat Falampi hruaitu ding ti kan lo rinsanmi nih malte ti deuh si le. Ka lam timi ni le yang ti ti ta khai. Arpi hla fing khat thei bang ti. Ka rualpa si maw? Ka naupa rori si, ka duhdawtmi si ko kha. Si e. Hla fing kha bal, hla fing hra lai kan thei kan ti pei cu. Ṭong duh le ṭong duh lo men maw? Ka vek tla um thotho. Nan live a ṭha, nan simmi a ṭha, mipi thinlung, Tampi nan daiter ding cu ka zum ko. Cule nanmah tla himi keimah ka live ruangah meeting tiangah tla siseh, effect cu um ding cu ka beisei ih, khat le khat kan theithiam aw sinsinnak dingah le khat le khat iang ka ti pei tio. Mipi thawn kan hmu ban lomi mipi kan ti pei cu, nanmah a lo dingpi lotu mipi kan ti pei cu tio. Khavek pawl ih au aw tla kha thei kha ṭha. Nanmah lo kha kan ti lo kha maw? Nanmah lo, nanmah an lo dingpi lotu mipi tampi an um thotho mi tla kha kan thei a ṭha. In dingpitu tla an tam sawn men thei, in dingpi lotu tla an um thotho men thei tio. Tawngpung ah ṭapawng nen lo duh lo tla cang thei si ko lo maw? Thil cang thei mi maw? Hmuh ton mi tete. Khuasung um mi tla an lo ṭhokhan thlu maw, ṭhokhan lo tla si thei. An lo ṭhokhan lo cu an ṭong ngam lo tla cang thei si ko lo maw? An ṭong lo ruangah an ṭhokhan tinak a si cuang lo cu. Khuasung um mi tla an lo ṭhokhan thlu maw, ṭhokhan lo tla si thei. An lo ṭhokhan lo cu an ṭong ngam lo tla cang thei si ko lo maw? An ṭong lo ruangah an ṭhokhan tinak a si cuang lo cu. Ti pine level tiang nan thleng hnu lawngah hei bang nan tuah, nan tuah, nan kan lo timi tla kha cu thil dik si, khami ah kha cu CDM pawl thu si ka rel, inn hmun thu a ka rel lo. CDM pawl thu a ka rel ti, inn hmun thu vek ah tla siseh, a ka rel lo ka ti, a peh cu peh tla thotho. Inn hmun thu ah tla siseh, kan sim duhmi sawn cu tu ah fiang takin ka sim ngai ding maw? Inn hmun thu ah tla zuar hlah uh kan lo ti lo. Kan GS Thawng Thawng ta ca ṭha tein ka kuat ti himi ah, fund kan ṭul tuk kan thei, paisa kan ṭul tuk ka thei. Asinain inn hmun kha zuar hlah uh kan lo ti lo. Zuar ding nan ti le hmanah khuanu khuapa te ron ta uh. Khuanu khuapa nan ron a si si le, a feh dan te tla a nuam ti, ngai tla a nuam, mi hrekkhat tla kan thei le kha, aw tin tla kan rak ruat ve ding. Memennak ah khuanu khuapa ih siangmi sehla kai tla lehlam ka ṭin ve pei cu, paisa ka nei le si ko lo maw? Cuvek thotho in, tu khuanu khuapa kan ti tikah, a zate kan kau thluh thei lo ding pi, kau thluh thei lo ding ah khavek um lo in ti VP pa nih kha ti, kan VP Lal Than Cuang nih kha a ti. A dik e. Cucu, ko thei sun ti kha ko uh kan timi kha si ko cu. Memennak ah pastor pawl kawm an um ding. Ziang ah si inn hmun thu kan rel thei cu, nga nga ten cu CC ah nan mi rel, CC ah nan rel thluh zo mi si ko cu maw? Vote hman nan lak thluh zo mi si ko cu. Cumi si ruah kha ka relnak kha si. Thuhla thluk le thluk lo ti lo. Thuhla a ṭi si le si lo, bang nan ti aw tar ve men. Vote cu nan vote lo, nan vote zo si. Zuar ding nan lungkim zo si, si ko lo maw? Cuvek te nan thleng thluh zo mi cu ziang tu ah, live ah cun nan ti aw tar ciamco lalai. Khabre hrih ko. Sim duh bik mi cu. Khatin kan ti lo, nan ti le hmanah, mi pawlkom upa hrekkhat tla biak ta uh. Keimah nih le kha himi ka live hlan ah ṭha ding ka biak hngai cia ta ve maw? Tong pa tong ka tong ve lo ka ti pei cu, Falam lam biak thei tawk upa tete ka theimi tete maw, khavek tete ka biak hnuai ni, ka biak hnuai ni tikah zohman nih an thei lo deuh cu si. Cumi ruang kan concern ruangah hivek nan tuah le kan ti. Nan tuah hnu ih kan au sal le a tlai. Nan tuah hlan ih kan au sal le nan hua. Nan tuah hnu ih kan au sal le a tlai. Nan tuah hlan ih kan au sal le nan hua. Nan tuah hnu ih kan au sal le a tlai. Nan tuah hlan ih kan au sal le nan hua. Mipi au aw kha ngai duh lo kha nan si thlang cu. Cumi ruang kan simmi si ko. Khami kha nan tuah hlan te ah kan ti kan aumi kha si ko. A ṭi nan cang hlan te ah kan ti. Vote cu nan tuah zo. Vote cu si ih a ṭi nan piuh cia hrih lo. Cumi cia kan au lo si le a ṭi nan piuh hnu pi maw kan au ciamco lala ding in nan meeting nan ko ciamco sal lala nang maw? Si ko lo maw? Nan thleng aw sal ciamco lala nang maw? Har tuk si, si ko lo maw? Cuvek ruah kan tuahmi kha si ko cu. Curuah inn hmun thuhla tla kha, nga nga ten cu ziang ciamco tla kha nan tuah hrih lo cu a dik e, asinain nan tuah thlang ding vote cu nan ṭheh zo cu, cumi te kan simmi kha si ko. Inn hmun tla kha nan zuar tla kha um lo e, sinain hmala he. Rel tam paih nan lo te, ziang khal lo le, ṭhat lam kan zuam cio pei. Duhtu 10, huatu 10 ti ve kan nanmah tla an lo duh lo tun tampi ko, kei tla duh lo tun hua tun tampi ko ding. But be honest, then I don't care. Nan rawl kei lio. Tibang sela, tibang sela ka ti maw? A hngal nan ti lala nan ka ta ṭong le kha. Nga nga ten cu. Si e, kanmah tla kan pomnak te kan ṭongmi si ko cu. Kan pomnak kan ṭongmi kha cu lawm ziang ka ti pei tio. Huak ciamco kha ṭul lo kan ti pei cu. In hua le tla kha kan khan thei kan ti pei cu. Si ko lo maw, ziang. Mah nitin ten hna kan ṭuan cio, kanmah rawl te kan ei ko si, kan pomnak, kan hmuh dan, kan zumnak te kan ṭong men kha si ih, CNO pi tlak seh ti kan duhnak a si hrimhrim lo. CNO pi kan dir thlak um lo. Sinain an dik lo ti kan hmumi mipi au aw hrekkhat kha Kan ṭong ngampi a ṭul, kan ausak an ṭul. Falam kap duh e, kap duh lo e, ti vek thu la, ka kap duh lo ti ka ṭongmi tla thungai si ko si, cimi a cu i a si ka cu mawhphurhnak ka tuar cimconak ṭul si ko lo maw? Kha vek tla ka sisial si lai fa, kha vek a ṭang ti. Aish! Pacang hna lo tuk. Pacang pipi. Pawlkom pakhat pi Falam hruaitu ding level fan hawlnak hrang kha vek. Va ka ṭongmi kha vek tla kha cu dah. Reaction pek. Ṭawtu tuk mai lo tuk kha vek. Mah duh le mah ten live ve uhla. Hi vek, hi vek ka ṭong sala cu tin, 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 tin si. Rak chin si pau la poi lo pi. Pacang hna lo tuk kha vek tla kha. Mipa pipi. Se. A bekin ne ti bik tu. Rel sela CNO, CNDF pi tlak seh ti kan duhnak si lo maw kha. Ṭha seh ti kan duh ruangah kan ti awkmi si ko. Inn le lo thuhla zuar ding vek a ta zuar lo ding vek a ta seh. Khuanu khuapa a um sun tete. Mimennak a Falam a khuanu khuapa pe, Falam khuasung ta khuanu, Falam khuasung ta zuar ding, Falam khuasung ta khuanu khuapa pe piat an biak ti. Pastor pawl, pastor cu anmah tla thluasuah in pektu an ti ko kha. Pastor pawl kom pawl ten ra biak thluh zo maw? Aw, kha vek tete tla kha. Ka um sela pante. An biak thluh zo sele kha vek te pastor pawl kom pawl tla siseh, khuanu khuapa biak nei tla siseh maw ti. Mipi kha theiternak nei sela kha tin sele cu, aw, khuanu khuapa kan tawlrelnak ihsin, pastor pawl kom pawl thawn meeting-nak kan nei ihsin, pawl thawn meeting-nak kan nei i, himi inn le lo te cu, an fan hawlnak kan zuar ding an ti i, kan i ni tla kan lungkim ti bang sela. Kan ṭong lo ding, kam khat la kan ṭong lo ding, buainak tla um lo ding. Nan, kha vek pakhat hman le um lo takah. Dun le dan lam cu kan rel lo ding nan, ngai a har deuh kan ti ding maw, a kal aw deuh maw, cule a si, CDM tuah lo thawn, yang yang thawn, power malte maw, khuasung lam i power nei deuh, ti vek tete thuhla thawn pehpar rak thluh takah cu, minung cu kan pauh kuai ve pante ti. Cule khate kha si ko, curuangah yang khal lo le. Kan i kan sim duhmi cu theithiam awk nanmah tla nan ṭul vekin kanmah tla theithiam awk kan ṭul ve. Cuvek ruangah CNO, CNDF pi lawng kha theithiam mi ter, theithiam ter tum ringring i mipi pawl cu theithiam tum dah lo ti vek kha cu fair lo cu si ko lo maw curuangah kan thei, CNDF pi lawng kha theithiam mi ter, theithiam ter tum ringring i mipi pawl cu theithiam tum dah lo ti vek kha cu fair lo cu si ko lo maw curuangah kan thei, CNDF pi lawng kha theithiam mi ter, theithiam ter tum ringring i mipi pawl cu theithiam tum dah lo ti vek kha cu fair lo cu si ko lo maw curuangah kan theithiam a ṭul. Nanmah tla theithiam ṭul nan si. Nan mawhnak tampi um ko ding, MJ mission a tla mawhnak tampi um ko ding tio. Tampi nunnak nan pekmi cu kan lo upat kan lo ti kha aw. Ralkap pawl thawn seng lo si ko mi hi maw kha. A caan caan le ralkap pawl beten nan rak thin hna ṭheu i. Nanmah kan lo timi si lo. Ral lak i feh le thisen luangmi pawl kan lo upat tuk, kan lo upat lawlaw. Thisen luangin Falam nan kap, Falam nan lak, ana nan ting. Min Aung Hlaing kut ta ana nan va lak, a dik, kan la khan. Kan la khan. Sinan Falam khami ana kha a luai tong sa hmang pang lo ding. I, a mawi zawng ten yang yang kan tuah ding le tlai seh. Step by step tiang kha tuah sehla ti kha duhsaknak liau liau si aw. Thlak duhnak si lo, thlak duhnak kan rel ding a si si le cu khi thok lam ihsin kan va rel thok ding i, tuhlan kum 4 lai ihsin kan rel thok ding i, minung cu thlak duh awk si le cu thlak theimi tampi kan um pante. Rel siaw theimi ka ti pei cu khi CNO pi hmaisia thei ding ti vek maw? Kha vek kha rel ding tla kha tum tla kan tum lo, nan kan thinlung kha a thlak duh timi in ruat ding kan phang ruangah ti thlak duhmi kan si lo. Ṭha seh. Falam mipi hruaitu ding Yayi Suya a si vekin mi theithiam seh. Yayi level te um seh. Ana shin level um deuh hlah seh kan timi kha si ko. Ana shin level kan ti takah an um cem tak kan ti takah cu sarih cuang lo maw? Bang phah phah thlang kan ti dak kha si ko maw kha? A support tu pawl tla nan theithiam a ṭul. Nanmah support tu pawl awkam kan lo ngai, nan comment kan share kan hmu vekin a support ngam lo tu, a support thei lo tu le a tuartu hrekkhat pawl i a rak zum lo tu hrekkhat pawl an awkam ta si an kan ngai ṭul, kap hnih in kan ngai thiam ṭul. Cumi kap hnih kan ngai i a phi kan hawl ding i, himi tin te ka kan cen ding ta kan cen le maw, lo lamah hi te, hi vek i thuhla ti um takah cu malte cu kan show deuh ding ti vek tete kha ra vingvo ding cu. Cumi lo in kan CNO pi tla a lo support tu pawl lawng i awkam nan ngai ringring si le cu khi min ta vek nan ruat aw thluh ding. ဘာပြောပြော ငါပြောတာအမှန် ti pungsan vek nan cang thluh thei, asinain a si lo. Tu ṭum ka live ihsin ka fiangmi cu 100 ah 120 a si hrimhrim lo. Cucu nan thei awk ve a ṭul, curuah khavek kan theithiam a si sile, neh hnuah thu kan thluk ding sile tla kan ralring thiam ding, kan thei awk ding, khat le khat zawnruahnak kan nei aw ding. Cumi lo in cu ngah lo. Ziangah si media ka hmangnak ka sim hngai dawk kha maw, in sut tam tuk, ziangah media lo in anmah sung biak aw, anmah sung biak dingah tla an thuhla bawng aw lo mi tampi um tikah, menmennak ah ka khawl ding te mong sala, president pa maw ka khawl ding, thawng thawng maw ka khawl ding, zo si ka khawl ding, anmah rual lakah hmanah himi thu le hla pawl a bawng aw lo mi um ding cu, pawlkom an si cu teh, vote bawng aw lo ding cu, cumi ah zo bik si ka va khawl ding. Zo bik si ka va sut ciamco cuang ding. Pakhat ka sut sile pakhat lam tha. Pakhat ka sut sile pakhat lam tha. Thazaang pek ding a sim thei. Pakhat ka sut le pakhat lam thazaang tha pek ding a sim ding i kei ka lakah ziang ka tuah ding. Si ko lo maw? Nan duhsak dan cu si e. Kan mualpho nan ti. Phang hlah uh.